Koleganan, boso a traha duru i a hiba debatenan importante i na nivel. Ounke ku tin biaha tin diferensia di opinion, nos meta prinsipal ta pa representá e pueblo ku a skohe nos i nada otro. Tur hende ta sigui nos debatenan sea den tribuna, via nos website òf via radio. Mi ta kere nos ta e órgano di mas skuchá. Nos trabou ta bunita, pero nos trabou ta duru tambe. Sali bo kas promé ku shet'or di mainta i yega kas bèk dos'or di mardugá no ta wega. Tin kolega ku ta wòrdu zundrá i insultá pa e manera ku nan ta bin dilanti, esaki no ta fásil i tampoko no ta un sintimentu dushi. Pero mi ta kontentu ku den e sala aki sí nos ta trata otro ku rèspèt. Debatenan fuerte ku kontenido ta bon bini den e sala aki. Laga nos keda fuerte riba e kontenido, pero trankil i ku rèspèt riba e persona ku ta trese su opinion. Nos por hasi tur esakinan aki den, personal ku otro, sin tin mester di bai riba medianan sosial. Tin bia mi ta asta puntra mi mes si di bèrdat e partinan ei ta parti di e trabou komo parlamentario. Ku e atakenan hopi bia infundá riba retnan sosial, e ta bira innesesario pa nos mes ku nos mes tambe bati otro. Tin bia tin kosnan ta sluip drenta ku no ta pertenesé na e trabou komo parlamentario. Ami ta kere ku krítika konstruktivo sin tin ku kibra i kaba Ami ta kere den krítika konstruktivo sin tin ku kibra i kaba ku otro. Ban yuda otro krese ku krítikanan konstruktivo, paso al final ta nos tur ta yunan di Kòrsou. Mi ta pensa riba nos hóben i nos muchanan ku pronto lo tuma over. Laga nos ta un ehèmpel bibu di speransa pa nan. Pronto nos lo tin konferensia di IPKO, kaminda miembronan di Parlamento representando diferente frakshon lo sinta huntu deliberá ku otro pa asina nos sali komo unu pa representá Kòrsou. Esaki den nos último reunion tabata un muestra di union ku nos mester sigui mantené.